Geliang manah titiang Agung. Sayuwakti titiang. Mani-mani ento Ratu Agung. Kadi becik pisan kawéntenané mriki. Hah? Ada, ada, ada. Paman, mapan lah suba negep di jagat Wanarajah ini. Dalam kesempatan lalu, Paman. Ratu, riki manten masandekan. Ngencah, Bu. Jadi lagu ngencah, Bu. Oh, itu dah keluar. Keluar, Bu. Keluar kemarin. Jangan, jangan. Indah, Sang Hyang. Sang Hyang, ya, Cici. Yang kuning lah. Nah, yang lah. Cang manuduk nih. Nah, yang lah. Iya, ngawak saja nih. Ada nih. Memang ada yang. Halo. Makan. Lu saja melah nih. Oh, iya, melah. Seken. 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 Arah mengkong kayana. Arah kaya, Bang. Mak, iya, Bang, mengkong. Ngisi, ngisi, ngisi lima. Nah, Dua Agung Istri titiang, iya, Dua Agung Istri, yén Dua Agung Istri buruk. Jero, jero anak istri, sayuwakti, madué selendang. Inggih, sayuwakti, Beli. Jan, Jan. Men sayuwakti, jero istri madué, inang jero. Aduh, nemu gelang aku. Aduh. Aduh. Aduh, sampun, cepet, cepet. Ayo, gedé. Aduh, aduh. Jero anak lanang, becikan aman jero mama. Niki nénten wénten tios, Dua Agung Istri titiang, ring jagat Wanarastra. Berarti pas nih, pas nih. Awak titiang. Jero, nak wénten napi nika jero mriki jero? Kapaneganan titiang ring Puri Wanarastra jero. Menawi wénten napi nika jero? Awak titiang Dua Agung Istri. Mriki nénten wénten tios. Dua Agung titiang, Dua Agung Putra Wiranjaya saking Jakarta. Titiang mriki nénten wénten tios nagingin ring sajeroning swala patra Dua Agung Ningsih ring Jakarta. Terus dumun. Bibi, nah tegar cingakin swala patrané ento, Bibi. Inggih, Ratu Jero. Beli Agung, ring swala patrané ené, Beli Agung. Wantah Beli Agung sarana gelah, Beli Agung. Adi, manut ring swala patrané ento, nah beli anu ngamolihang sayembara ring jagat Wanarastra. Patut dadi pisan Adi Agung. Titiang nunas wedang niki nggih. Soal rasa kan Ratu yang tahu gitu. Kalau soal kopi, sama ini kan kopi. Kopi. Bubur di sakit lo. Dwagung Istri. Tan uning niki sira tunangan yang. Jero, jero anak istri, sapusira jero mabeli sareng tiang. Eh, Beli Agung, mara nak ramé kéné mabalik. Yang sing aku enak. Jero anak istri, kadi rasa matepuk sareng jero langsung taén. Ah, Beli, kadén ditu pidan ajak di Pasir Klecung, inget sih. Karo yang aku si Ayu Wandini, Pandai Patih Agung, karo jak dua pidan ditu sih, inget banget. Gusti Ayu Wandini? Inggih, Beli Agung, inggih, Beli Agung. Ayu, Dwagung Istri niki sampun dados calon rabi. Ten, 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 ten. Nggih, ten percaya ten tiang. Beli Agung kan pacar tiang. Niki wénten salah satu. Soal patra apa tuh? Zaman jani tuh nak semua butuh bukti. Ah, Dwagung Istri ngomong ke DPR kan. Tidak ada buktinya. Ayu, Ayu sing pantes mabikas kéto, Ayu. Mapan Ayu panak I Patih Agung. Men Beli Agung sing yang ajak yang. Nah, men kéto ya Beli Agung. Antosang nah, yang kal murahan aja yang ah. Pang Beli Agung udah paling pang nyelempor, paling ya. Beli Agung, dengan kau sama-sama, Beli Agung. Ngiring dulu sama-sama, Beli Agung. Hah? Inggih, Ratu. Beli wantah sairing ngiring mamargi. Weh, ramé saja. Gebang tai. to. Jak kéto, lakar pasu. Kumu banyak. Apa pantat kopi suba aruh. Wang tua lah tu. Uyun-uyunan ya, takut cang uyun-uyunan ini kan. Hai, Bos. Makan. Mau ngopi, itu ngopi. Tapi lumayan ini sama Dita, nah. Gedé, nah, segedé cakal mulih ini, aduh, bangun tadi ini, kan. Gedé. Bunga kada pasang kayu bangkung. Cabik, cabik. Sebenarnya takut nah, Bu. Takut saya sama ini, Bu. Semasuk sama pedes nih, di karpet jejak, loh, kalau ada. Aduh. Nah, ada yang Ampura, takut. Jelema nih, jelema, cicing sini nah. Takut. Apa nih orangnya? Aduh. Dona gedé kan. Dona gedé dulu kan.